Saku kapten Anna-Marin Juksaar, 3-0 võit Kalevile. Esiteks palju õnne, mis täna selle võidu tõi? Aitäh! Ja ma arvan, et see hooaeg meil on kõik mängud Kaleviga olnud siuksed üpris rabedad. Me ei ole sealt oma 3 punkti kätte saanud ning mängud üleüldiselt ei olnud ilusad. Ja ma arvan, et see tekitas sellist sportlikku viha, mis võib-olla täna oli ka selleks kandjaks siis nii öelda. Taga olete nüüd mänginud niimoodi, et Kairi Himanen on teil seal kaitseliinis. Kuidas sina ütleksid, kuidas see teie võib-olla mängu mingis mõttes on muutnud? Ma arvan, et õhutuellid on kindlasti kaitseliinis selle võrra nagu tugevamad ning kindlasti ka siukest vana rahu ja mängutarkust on ka kohati juures. No põhiturniir on nüüd lõppenud. Kui palju see nagu tänaseks mingit, ma ei tea, motivatsiooni juurde andis, et nüüd saab selle põhiturniiri nii-öelda lukku panna sellise korraliku mänguga ja siis minna neid kohamänge mängima? Ma arvan, et otseselt me selle peale nagu ei mõelnud, aga kindlasti see on hea mäng, mille pealt minna. Ja noh, nüüd ilmselgelt teie jaoks oluline see hõbeda kaitsmine, et tiitlit ei saa enam. See on nüüd selge, aga hõbeda kaitsmine on selge, et see on see eesmärk. Ma ei tea, mis veel võib-olla tahaksid kindlasti näha nendes mängudes veel võib-olla mängulises pooles? Kindlasti see hõbe on oluline ning see aastas on olnud meie jaoks võib-olla keerulisem kui eelnevatel aastatel. Aga ma arvan, et me oleme tiimina ühtsemad kui varem ning mida juurde tahaks oleks võib-olla 3. tsoonis palliga tegutsemine. Kuidas sa tunned, noh, pikk hooaeg on seljad, aga juba sügis käes, ilmad on ka sellised nagu on, kui palju seda energiat ja kõike seda nüüd siia hooaja lõpusirjaks on jäänud või ikkagi kannustavad need eesmärgid ja siis seda energiat tuleb nagu automaatselt? Ma arvan, et kõik mängijad on nii kaua meistriligas olnud, et sellega on arvestatud ning suht koht ka harjutud.